Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Siguro ang pinaka-importante nga preparasyon, ang imo commitment nga magpa-inject ikaw. Otherwise, wala ang magkinsang kinanglan, you don't have to take paracetamol. Hulaton mo yan ka maghilanat ka o magsakit kag maghatag ka injection. Kaya hindi ba siya maka-prevent yapon. Ikaduha, kung may mga pasyente nga may mga comorbids, panawag naton, yung may diabetes, may asthma, may COPD, siguraduhon nyo nga stable condition nyo na kontrolado inyong masakit antes ka magpabakuna. Kung hindi ka sigurado, mapakutang imo ka personal na doktor. Kung maayo na kinang kondisyon mo, para nga magpabakuna ikaw. May mga pasyente nga nagamitin na sa mga aspirin or mga clopidogrel nga ini nagapalabnaw sa dugo, so may posibilidad na kung ma-injeksyonan sila maglagob na balang agi sa injeksyon. So basi kinahanglan iuntaton anay ang mga bulong nga makapalabnaw sa dugo or maka problema sa clotting. But kinahanglan ta may istorya mo ng doktor mo kung hindi man delikado sa masakit mo nga untaton ang aspirin mo or ang imong mga clopidogrel. Otherwise, hindi man gidya kita mahadlok sa mga aton mga comorbids sa wala kita problema nga hindi siya bala kontrolado.